went riding out one dark and windy day. Up on a ridge he rested as he went along his way. When all at once a mighty herd of red-eyed cows he saw plowing through the ragged skies and up a cloudy draw. Their brands were still on fire and their hooves were made of steel. Chers auditeurs et auditrices de RVL, merci d'être toujours avec nous ou alors de nous rejoindre si vous aimez la country music, puisqu'on va essayer de vous faire plaisir. Et oui, on redémarre l'émission. Ça fait 1 mois et demi que je n'ai pas été là, quelques petits soucis de santé, mais maintenant ça va mieux. On va pouvoir démarrer à fond. Merci à Dany d'être à la technique, puisque quand on a du monde à la technique, eh bien on a les mains libres pour trifouiller dans les petits papiers. Et donc, c'est quand même bien appréciable. Donc, on va démarrer de suite notre émission avec Madame Rebecca Page. Rebecca Page, jeune artiste canadienne, qui n'a sorti, elle, qu'un seul album, en 2008. Donc, on ne désespère pas de voir un nouvel album arriver, puisque ce qu'elle fait, c'est sympa. C'est une toute jeune artiste. Et bien, on l'écoute de suite, Rebecca Page avec Hometown Blues. Madame Rebecca Page, et elle nous arrive du Canada. Nous partons maintenant avec un groupe légendaire, les Diamond Rio, un groupe américain fondé en 1984, donc c'est pas d'hier, donc fondé à Nashville. Le groupe, lui, tourne toujours, existe toujours.
11 albums sortis, c'est super chouette à écouter ce qu'ils font, alors faites-vous plaisir. Et là, ce soir, on les retrouve, on va dire, oui, le groupe en duo avec Madame Cherry Wright. Excellent morceau, on les écoute, Diamond Rio and Cherry Wright, I'm Trying. She said, I'm not pointing fingers. He said, yes, you are. 'Cause you wouldn't bring it up if you weren't. If I told you I'd been walking out in the dark night thinking, would you take as truth this alcoholic's word? Oh, I can't change what's done is done. I can tell you this, not a day goes by that I don't curse myself and all my sins. And I need you to hold on to while this part of me is dying. Though I haven't kicked the demons that haunt me, I'm trying. I'm trying. She sat down on the floor and said, I wish that I was stronger. Right now I feel as fragile as glass. And I want to believe you, believe what's held you has freed you. And I hate these doubts that keep on coming back. My parents think I'm crazy for staying here this long, but there's nothing more I want for us than to prove to them they're wrong. I don't want to be afraid, I don't want to think you're lying, though I haven't found the faith that I need. I'm trying. I'm trying. He asked, do you want me to leave? 'Cause if you do, you know I will. But she said, much to his disbelief, no. Said, I don't know why I've been the fool. I can tell you this, not a day goes by that I don't curse myself and all my sins. And then he dropped down to his knees. Right now they both were crying. He said, I haven't been the man I want to be, but I'm trying. I'm trying. I'm trying. Oh, I'm trying. Les Diamond Rio avec Cherry Wright. Cherry Wright qu'on avait eu la chance de voir il y a quelques années sur la scène du Festival de Craponne. Georges Carrier nous avait fait le plaisir de la faire venir. C'était génial. Donc nous continuons maintenant avec une autre chanteuse féminine. Chanteuse, oui, féminine bien sûr. Donc je parle de Rosanne Cash. Donc c'est la fille de Johnny Cash et de Viviane Liberto, la première épouse de Johnny Cash. Donc elle est née en 1955 à Memphis. Rosanne Cash, elle a
sorti 13 albums. Le dernier, donc, lui, est sorti en 2014. Une belle voix. Elle a fait des superbes duos, d'ailleurs, sur ses albums, entre autres avec Bruce Springsteen et bien d'autres. Eh bien, on écoute de suite un morceau de son album Black Cadillac. Et le titre de ce soir, eh bien, rien de plus simple. Black Cadillac, Rosanne Cash. Roseanne, say, come on. It was a black Cadillac drove you away. Everybody's talking, but they don't have much to say. It was a black sky of rain, none of it fell. One of us gets to go to heaven, one has to stay here in hell. Now it's a lonely world, I guess it always was. Minus you, minus blood, my blood. It was a black Cadillac, like one you used to drive. You were always rolling, but those wheels burn up your life. Oh, it's a black heart of pain that I'm wearing, suits me just fine. Oh, there was nothing I could do for you when you were still alive. Yeah, it's a lonely world, just a numbers game. 100 years will find me feeling just the same. Yeah, it's a lonely world, I guess it always was. C'était donc Madame Rosanne Cash, tirée de son album Black Cadillac. Eh bien, nous partons maintenant avec Jenny Kendall. Jenny Kendall, c'est donc la fille de Royce Kendall et elle est originaire du Missouri. Donc à la base, elle forme le duo The Kendalls avec son père.
Et au décès de ce dernier, donc elle poursuit sa carrière en solo. Au total, 16 albums enregistrés. Un look super sympa, la blonde aux cheveux longs, ondulés, c'est vraiment super sympa ce qu'elle fait. Et on se fait plaisir avec son album de suite. Donc on écoute Jenny Kendall. Et là on la retrouve ce soir en duo avec un artiste vu en France aussi il y a quelques années. Donc on la retrouve en duo avec Steve Ury. Et on écoute Jack and Lucy. Where are you going, Lucy? What you doing, girl? Come on over. Sitting next to me, I have something to ask you. Oh, Lucy, will you marry me? What are you saying, Jack? What do you mean, marrying? We're just 15, but I surely do love you. Yes, Jack, I will marry you, and we'll mix the bright colors of our childhood dreams with the gentle tones that only come in time, and all the beauty that life can hold will surely be yours and mine. Where are you going, Lucy? What you doing now? Come back here and lie back down. For I want to feel your heartbeat. Oh, Lucy, lie with me a while. What are you saying, Jack? Can't you see the sun is high? It's getting late. I do love how you love me, but Jack, wait until tonight, and we'll mix the bright colors of our childhood dreams with the gentle tones that only come in time, and all the beauty that life can hold will surely be yours and mine. Where are you going, Lucy? What you doing, girl, with that suitcase in your hand? Is there something you can tell me? Oh, Lucy, help me understand. What are you saying, Jack? Don't you know we're not children anymore? I'll be 32 tomorrow, and Jack, I'm leaving you. We have lost the bright colors of our childhood dreams, and somber tones have clouded up my mind, and I need the beauty that life can hold, that no longer is yours and mine. Where are you going, Lucy? What you doing, girl? You're married 3 times, or is it 4? Don't you think it's time to come home? Oh, Lucy, what you waiting for? Oh, what are you saying, Jack? I can't believe you still want me. I'm getting old. I guess you know I've always loved you. This time, Jack, I will never go.
and we'll mix the bright colors of our childhood dreams with the gentle tones that only come in time, and all the beauty that life can hold will surely be yours and mine. Where are you going, Lucy? I can barely walk, and you can't answer anymore. I will follow you to the churchyard, and Lucy, I will bury you. What are you saying, Jack? Can't you see you can't hear me anymore? But can't you feel me in the west wind? Yes, Jack, we will meet again, and we'll mix the bright colors of our childhood dreams with the gentle tones that only come in time, and all the beauty that life can hold will surely be yours and mine. Jack, all the beauty that life can hold forever is yours and mine. Jenny Kendall en duo avec Steve Gully. Eh bien, nous partons maintenant avec monsieur Royal White Kimes. Il est des US et c'est un artiste qui est super sympa puisque dès qu'il a des albums qui sortent, on n'a même pas besoin de lui demander. C'est lui qui nous contacte en nous disant est-ce que vous aimez jouer à la musique? J'ai des nouveaux albums. Boum, il nous envoie. Donc la dernière fois, il a dû m'envoyer, je crois, 4 ou 5 albums d'un seul coup. C'était vraiment super sympa. J'étais vraiment content. C'est une belle voix que j'adore et en plus, il a ce petit grain de voix qui fait penser, je dirais, à la chanson Cowboy et tout. C'est vraiment sympa, quoi. Alors, on écoute de suite Royal White Kimes avec un morceau qui s'intitule I've Got Your Back. He wrote me a letter, told me how it was. He said I'm serving my country out of duty and love. Now we're hearing things that can't be true, and we're over here and gonna see it through. Every day they lay it on the line. For some of them it's the last time. They're out of sight but not out of mind. But they're all heroes, they get my time. He wrote, I tell you what, let's make us a pact. While I'm over here, you got my back. I wrote him a letter, said keep your head down. Oh, glory's safe, fire another round. I know you're scared, I would be too. You're in my prayers, and God's with you. And every day they lay it on the line. For
some of them, it's the last time. They're out of sight, but not out of mind. They're all heroes, they get my time. I said, I tell you what, let's make us a pact. While you're over there, I've got your back. Monsieur Royal Watkins, alors quand vous entendez les bruits de pas, vous avez tout de suite compris à qui il fait allusion dans sa chanson. Donc nous continuons notre balade. Eh bien, vous êtes toujours avec Claude dans l'émission Country Valley sur les 103.1 de la radio RVL à Épouville. Et si vous souhaitez nous joindre, eh bien vous pouvez le faire en faisant le 02 35 30 53 84, 02 35 30 53 84. Nous partons maintenant avec un autre duo. Il y a un duo qui s'appelle Moore and Moore. Donc pourquoi Moore and Moore? Puisque ce sont les deux sœurs jumelles en plus. Donc on a de plus en plus de duos familiaux, mais là deux sœurs et jumelles. Donc Debbie et Carrie, donc elles sont originaires de Belton dans le Montana, et j'ai eu la chance de les rencontrer à Nashville en 2005. Elles sont super sympas. Un superbe album d'ailleurs, c'est vraiment du régal. C'est à écouter. On écoute de suite Moore and Moore avec un morceau I Don't Have the Heart. Anything to please me. He's too good, and that's too bad. He promised he would never leave me. Right now I almost wish he had. I don't have the to tell him that it's over, even though I know it's something I should do. I've got to find some way to say I found another, but I don't have the heart. I've given that to you. I'm not saying I don't love him. There's part of me that always will. When I'm with you, I don't think of him. I guess that says it all, but still I don't have the
C'était le duo Moore and Moore, les deux sœurs Debbie et Carrie, deux sœurs jumelles. Excellent album. Nous partons maintenant avec une autre grande figure de la musique country, Monsieur George Strait, qui lui nous arrive du Texas. On l'a déjà présenté dans les émissions précédentes. Ce qu'il fait, c'est excellent. Des albums, vous pouvez en avoir à l'appel. Vous avez que l'embarras du choix et ils sont tous bons de A à Z. Je vous recommande d'ailleurs l'album de son concert à l'Astrodome. Et donc vous pouvez l'avoir en CD, vous pouvez l'avoir en DVD. Et en DVD c'est génial. Pourquoi ? Parce qu'on le voit à cheval à l'extérieur de la salle. Il est filmé et on le voit rentrer à cheval dans la salle de concert. C'est du géant, quoi. Donc George Strait, c'est vraiment de la bonne musique, c'est excellent. Quoi dire de plus ? Eh bien, c'est génial. Donc le mieux pour s'en rendre compte, on va l'écouter. Et on écoute George Strait avec un morceau I Can Still Make Cheyenne, Monsieur George Strait. Her telephone rang about 9:15. She heard his voice on the other end of the line. She wondered what was wrong this time. She never knew what his cause might bring. With a cowboy like him, it could be anything. She always expected the worst in the back of her mind. He said it's cold out here and I'm all alone. Didn't make the short go again, and I'm coming home. Oh, I've been away too long. Never got a chance to ride or call. And I know this rodeo's been hard on us all, but I'll be home soon. And honey, is there something wrong? She said, don't bother coming home. By the time you get here, I'll be long gone. There's somebody new and he sure ain't no rodeo man. He said, I'm sorry it's come down to this. There's so much about you that I'm gonna miss. But it's alright, baby, if I hurry, I can still make Cheyenne. Gotta go now, baby, if I hurry, I can still make Cheyenne. He left that phone dangling off the hook, then slowly turned around and gave it one last look. And then he just walked away. He aimed his truck toward that Wyoming line. With a little luck, he could still get there in time. And in that Cheyenne wind, you could still hear her say, said don't bother coming home. By the time you get here, I'll be long gone. There's somebody new and he sure ain't no rodeo man. He said, I'm sorry it's come down to this. There's so much about you that I'm gonna miss. But it's alright, baby, if I hurry, I can still make Cheyenne. Gotta go now, baby, if I hurry, I can still make Cheyenne. She never knew what his cause might bring. With a cowboy like him, it could be anything. She always expected the worst in the back of her mind.
Monsieur George Strait, donc c'est tiré de son album en live, Live at the Astrodome, et vous pouvez le retrouver aussi en DVD. Faites-vous plaisir avec les deux, vous n'allez pas le regretter. Donc vous pouvez le retrouver d'ailleurs, entre autres, je continue sur George Strait, dans un superbe film qui s'appelle Pure Country, et il joue le rôle d'un chanteur de country qu'on a un petit peu marre des éclairages, etc., et qui veut revenir à la country traditionnelle, guitare acoustique et tout. C'est un superbe film. Alors attention, je crois qu'il existe qu'en zone 1. Donc pour le lire sur le lecteur DVD, c'est pas forcément évident. Donc on continue avec une autre artiste de la musique country, Madame Pam Tillis, excellente artiste. J'adore ses albums. Ça s'écoute très bien ce qu'elle fait, c'est super sympa. C'est la fille, quand on vous dit Pam Tillis, bien on pense de suite à Mel Tillis. Donc je vois que Dani est connaisseuse, elle me dit tout à fait, c'est bien ça. C'est donc héréditaire dans la famille, comme dans beaucoup d'ailleurs dans la musique country. Et ce qu'elle fait, c'est vraiment sympa. Donc on écoute de suite Pam Tillis avec un morceau qui s'intitule Blue Roses. Madame Pam Tillis. And her dress, they're both ruby red. She thinks that's how you hide the pain you feel inside. And she comes out every night to soak up the neon light. Her perfume fills the air. People stop and stare, but blue roses looking for the moon in someone's eyes. Blue roses willing to believe in someone's life. Petals have been crushed along the way. Oh, blue roses just growing bluer every day. One more dance, you might be her only chance. She needs someone to hold when the night is growing old. And if you don't mind the thorns, she'll take you in and keep you warm, lying in the dark in a bed. Willing to believe in someone's life. Now blue roses, petals have been crushed along the way. Oh, blue roses, just growing every day. Now blue roses just growing bluer every day.
Excellent album que celui de Madame Pam Tillis, très belle voix. Eh bien, nous continuons puisque l'heure tourne et nous allons partir maintenant avec Monsieur Clay Walker. Alors, autre jeune artiste, oui, il est plus jeune que moi, donc c'est un jeune artiste, né en 1969 aux US. Donc, lui, il débutera sa carrière en 1993. Une superbe carrière, de très bons albums, 11 albums au total, dont un album sorti en 2002, si je ne me trompe, l'album sur Noël, donc c'est un des plus beaux des albums de Noël que nous avons. À ce titre, je vous rappelle que la semaine prochaine, nous faisons la spéciale Country Christmas qui débutera à 18h30 au lieu de 19h habituel. Notre émission habituellement ça fait de 19h à 20h et là on commencera à 18h30, donc 1h30 de Country Christmas, les chants de Noël ou qui ont entré à Noël mais chantés que par des artistes de musique country et on a réussi à trouver des trésors. Franchement, c'est super sympa. Donc ça, c'est pour la semaine prochaine. Pour l'instant, on est toujours avec Monsieur Clay Walker. Et Clay Walker, on l'écoute de suite avec un morceau qui s'intitule I Need a Margarita. Vous allez voir, c'est sympa. Monsieur Clay Walker. Met a little senorita named Margarita down in Mexico. She taught me more about love in a day or two than I've ever known. I had to go back across the Rio Grande and leave that little girl behind. I can't believe how heavy she's laying on my mind. Oh, tonight I need a margarita, and I need it bad. I'm hoping that the tequila is gonna take me back. Give me the salt and the lime so I can taste her and hold her one last time. Oh, tonight I need a margarita and I need her back. Those eyes and that smile, they drove me wild. I just couldn't resist. I couldn't get enough from my first touch till our last kiss. I never understood a single word she said. Oh, but she left no doubt when she spoke to me in the language of love. She turned my world inside out. Oh, tonight I need a margarita, and I need it bad. I'm hoping that the tequila is gonna take me back. Well, give me the salt and the lime so I can taste her and hold her one last time. Oh, tonight I need a margarita and I need her back. Oh, tonight I need a margarita and I need her back. Superbe voix que celle de Monsieur Clay Walker. Eh bien, nous continuons avec Madame Lori Morgan.
très belle artiste, et que ce soit physiquement ou de carrière. Lori Morgan, donc, elle est née à Nashville en 1959. C'est la fille de George Morgan, un chanteur et musicien de musique country. Là aussi, c'était héréditaire. Donc, elle a été mariée successivement avec 3 chanteurs de musique country. Monsieur Keith Sweetley, Monsieur John Randall, vu lui aussi à Craponne, et Monsieur Sammy Kershaw. Donc au total, elle enregistre 10 albums. Donc vous avez de quoi vous faire plaisir. C'est en plus une belle voix, franchement, c'est du régal. Et bien on écoute de suite Lori Morgan avec Heart Over Mind. Into the room with his love du jour. She was a ponytail porcelain doll. She was draped on his arm like a fine mink fur. She was at his beck and call. I couldn't hear a word he said, but I've heard it all before. And like a rusty hinge on an eerie night, when you slowly close the door, he sent chills up and down my spine. He does it to me every time. It's just a case of heart over mind, and still somehow he gets to me. Well, I ain't deaf and I ain't dumb or blind. It's just an elementary simple case of heart over mind. Well, he walked into my life full of savoir-faire, oh, the things he could say with a smile. And I fell in love on the spot right there. Good Lord, that man had style. Now I know better than to take him back, but I'll take a second look. 'Cause I still get weak when he walks my way, 'cause he sure did a body good. He sent chills up and down my spine. He does it to me every time. It's just a case of heart over mind, and still somehow he gets to me. Well, I ain't deaf and I ain't dumb or blind. It's just an elementary simple case of heart over mind. I've come to my senses. He ain't right for me, but he gets through my defenses. It's hard to believe he still sends chills up and down my spine. He does it to me every time. It's just a case of heart over mind, and still somehow he gets to me. Well, I ain't deaf and I ain't dumb or blind. It's just an elementary simple case of heart over mind. It's just an elementary simple case of heart over mind. Heart over mind. Heart over mind. I know it's only heart over mind. Heart over mind. I know it's only heart over mind. Excellente voix que celle de Madame Lori Morgan. Vous pouvez vous procurer aussi les albums. Vous avez de quoi vous faire plaisir, et ça change un petit peu des styles que l'on a l'habitude d'entendre. Donc nous continuons, puisque oui, il nous reste 10 minutes. Eh bien, on va avoir de quoi passer encore les 2 morceaux, impeccable. Donc nous partons maintenant avec Madame Lisa Oken. Donc elle est originaire des US aussi. Elle débute en 2001. Donc, elle est originaire de Californie. Elle a sorti 3 albums. Sa carrière a vraiment débuté, bien démarré en
en 2007. Mais donc ces 3 albums sont là et franchement c'est sympa ce qu'elle fait aussi. Donc on écoute Lisa Oken avec un morceau And Done Nothing, Lisa Oken. Madame Lisa Oken, eh bien nous allons prendre un dernier morceau avec Monsieur Travis Street. Je vais pas vous le représenter puisqu'on l'a déjà fait à multiples reprises avec les précédents albums qu'on a pu vous présenter. Et eh bien là on va se faire plaisir avec ce dernier morceau. Et on écoute de suite Travis Street qui lui nous arrive des US aussi. On le retrouve avec beaucoup de duos sur ses albums, c'est du régal. On l'écoute avec It's a Great Day to Be Alive, Monsieur Travis Street. I got rice cooking in the microwave. Got a 3-day beard I don't plan to shave. And it's a goofy thing, but I just gotta say, hey, I'm a-doing alright. Yeah, I think I'll make me some homemade soup. I'm feeling pretty good, and that's the truth. It's neither drink nor drug-induced. No, I'm just doing alright. And it's a great day to be alive. I know the sun's still shining when I close my eyes. There's some hard times in the neighborhood, but why can't every day be
I left home. I said good luck to every seed I'd sown. Give it my best and then I left it alone. I hope they're doing alright. Now I look in the mirror and what do I see? A lone wolf there staring back at me. Long in the tooth but harmless as can be. Lord, I guess he's doing alright. And it's a great day to be alive. I know the sun's still shining when I close my eyes. There's some hard times in the neighborhood, but why can't every day be just this good? Sometimes it's lonely, sometimes it's only me and the shadows that fill this room. Sometimes I'm falling, desperately calling, howling at the moon. Tattoo, or take my old Harley for a 3-day cruise. Might even grow me a Fu Manchu. And it's a great day to be alive. I know the sun's still shining when I close my eyes. There's some hard times in the neighborhood, but why can't every day be just this good? It's a great day to be alive. I know the sun's still shining when I close my eyes. There's some hard times in the neighborhood, but why can't every day be just this good? An old cowboy went riding out one dark and windy day. Up on a ridge he rested as he went along his way. Eh bien, chers auditeurs, l'émission touche déjà à sa fin. 1 heure passe très vite. Bien content de pris le micro. Et puis, on se retrouve donc la semaine prochaine. Donc, 18h30, n'oubliez pas notre spécial Noël Country Christmas, émission spéciale pour Noël. Et donc, en attendant, je vous souhaite un beau week-end en espérant un peu de soleil. On espère que vous avez passé un agréable moment en notre compagnie. Bonne soirée à tous. À la semaine prochaine. Keep it country! A bolt of fear went through him as they thundered through the sky, for he saw the riders coming hard, and he heard their mournful cry. Yippee-yi!